Y mis Mai bydd etholiad pwysig yn digwydd yma yng Nghymru. Etholiad i benderfynu pwy a pha blaid fydd mewn pŵer. I ddysgu mwy, es I siarad gyda Jacob fydd yn gyhebu lot ar yr etholiad. Jacob, dy'r etholiad yn mis Mai, ti'n mynd I bod yn dilyn ni gyda llygau bacyd nag y ti. Pa newidiadau allwn ni ddysgu? Wel, yn syml, Sean, maen nhw'n newid y ffordd ni'n rhannu Cymru. Hynny yw, ni'n rhannu Cymru lan yn etholaethau, felly mae yna bobl neu loden cynrychioli ardaloedd gwahanol yng Nghymru lawr y Mae Caerdydd. A bydd 16 etholes I ni'n galw nhw. Maen nhw'n etholaethau mawr y tro hyn, a bydd yna 6 aelod, 6 person yn mynd lawr o'r ardaloedd hyn I gynrychioli chi y Mae Caerdydd. Felly digon o newid. A felly mae hynny'n golygu mwy o aelodau. Ie, felly mae yna 60 aelod yn y bai hyd yma dros y blynydde ers datganoli ers sefydlu'r Senedd y Mae Caerdydd. Erbyn hyn, o fis Mai yma, bydd 96 aelod gyda ni. So bydd yna wynebau newydd, bydd yna enwau newydd I ni'n trafod, a lot o bellau o bleidiau newydd hefyd yn y bai. Un o'r newidiadau mwyaf, fel soniodd Jacob, yw'r etholaethau newydd. Bydd llai ohonyn nhw, ond bydden nhw'n fwy o faint. Fel etholaeth Brycheiniog Tawe Nedd, sy'n ymestyn o Abertawe fan hyn I ganolbarth Cymru. Mae'r etholaeth yma yn un enfawr. Beth felly mae rai o bobl ifanc yr etholaeth eisiau gweld yn newid? Dyma griw o ffermwyr ifanc Pontseni. Maen nhw'n bwriadu rhoi massive pylons lan yna nawr, a bydd hwnna'n meddwl bydd yr hewl a ble mae darn o fferm fi ymhersonol, bydd hwnna'n cael ei torri allan. Cysylltiadau trafnidiaeth. Os ydyn ni'n eisiau fynd I Merthyr neu Caerdydd neu lan I Wrexham, mae'n cymryd oesoedd ac nad oes unrhyw beth neu unrhyw ffordd I ni fynd yna. Bach mwy ymwybodaeth am pethau fel sut I pleidleisio. O amaeth iechyd addysg a thrafnidiaeth, bydd canlyniad yr etholiad hwn yn siŵr o gael effaith ar fywydau pob un ohonom yma yng Nghymru.